यहाँ पे वाटर, कुछ वाटर कंपनी में काम करता है। सैलरी कितना मिलता है? He's getting must be more than 15,000. कितना मिलता है? तो गरीब कैसे हुआ बे? गरीब उसको बोलता है जिसको खाना नहीं मिलता है। हाँ, 17,000 सैलरी मिलने के बावजूद बोलता है गरीब है साला। गवर्नमेंट एम्प्लॉय को इतना नहीं मिलता है, एक नया टीचर को, बोलता है गरीब है। माँ मर गया। Ano bai? Tamo bumung nini? Nini bumung no samno swngnai se ang khe. Bidyajoy. Tamo Bidyajoy, tamo? Bidyajoy Tripura. Bo para ni? Kathalchorani. Bwswk bolok Bangalore phaimani? Mane, 5 bosor taka. Kisa 5 years. Nogo thangna ai suna? Tamoni bagwi? Khari de phai? Kharani khari de phai? Kharani to phaima khai phaikha. Kharwi? Kharwi ya, aphuru ani babu tang ticket kharijak ta. Nini babu ticket khlai rw no? Ngai? Tamo khlai ba nwng paro, tamo khlai nwng nini babu nang ticket phano rw? Aphuru saka ang nogo tongna se. Nogo tongna sele o na para kon kant khlai da no nini babu ticket ta book khlai mara ha. Para rok khai kam tangya, hai tangya, berai tongo. Samya kok. Nini number thik ya? Puro tei? O November tei. Ni tangai thai no no? Thangmaliya. Tamoni bagwi? Company borok kaisa help khaina kwrwi, rang kwrwi. Tamoni company nwng bwswk phaimani bwswk bolok 5 bosor? Bwswk beton man? Beton 17,000 mano. 17. 17,000 salary. 4 din oro chuti mana ota. John, give me your mobile. Calculate khlai 17,000. Ha? Koi bosor wngkha nwng puila phaimano bwswk beton, bwswk beton man sadi? First beton ang jaga onek change khaio. Tamoni bagwi? Cha kaisa khaio ta. Do, puila phaidrobo nwng bwswk beton man? Auto 9,000. 9,000 koi bosor khlaikha? Oro 3 mas khaikha. Aboni pore? Aboni pore hwnkhe tei alka jaga khaikha, Empire Hotel rok. Bwswk ma aro khe? Oro khai tawa, sorma, roll rok bano ta. Oro khai 12-13 mano. Lockdown o phuru bo ang oro Empire o. Hwnkhe bini pore hwnkhe oroni Empire ni Mangalore thangkha. Rebel Hotel. Rebel Hotel ni oro 3 mas khaikha. Tabuk 17,000 manma beton bwswk walokha? Oro 4 mas hwnwi. Oboni swkang bwswk beton ma? 5 bai 4 mas khai, swkang 3 mas hi. 5 bai 4 mas khanai. 17 tarik rang mannai. Oboni swkang bwswk man beton? Oboni swkang, mane chwng phaiphuru November. November ni swkang nwng boro samung khlaiba? Ha? November to miya se bile thanai November da. Thanai November waisa. Miya ama buhuru thwi? October, ai ma thwimo hwnkhe November thwi. Thanai maso da? Thanai maso thwi. Thanai maso thwi mas ni thwi no thangya. Ya, oro rang se kwrwi. Bahai khe rang kwrwi sala nwng oro koi mas, 4 mas lagi. 4 mas khaikha le. 4 mas o jodi 17,000 beton ma wngkha bwswk wngkha saji man rang ni yago total 68,000 kau. Nogo thang phaina bwswk na? 20,000. Jodi flight bai emergency o thang khe 12,000. Phirok phai phuru to nwng train bai. Nini ama 13 din nang kha? 13 din nang kha? 13 din. 13 din mane Sadi man? Juda wngkha? Ophuru wngkha. Mane kong khai bothomani November o thwiyo, 10 tarik rok thwima ta. November 10 tarik, tini December koi tarik? 6 tarik. 6 tarik. 20, 25 din. Nogo thang singya da? Tabo kisa thang sai tongkha ta. Tamoni bagwi? Tei 3 bosor khai thang. Tei 3 bosor khlai thanai ko nini babu jori khna thwi thang khe? Thang nogo? Nini babu in case thwi thang ta. Haini bosor pano. Nogo thanda? O, to thang tong hai phano. Kisa baire wngkha tongthok wngkha yo. Baire tongthogo. Tablet da cha. Injection da na. Drugs da na. Ganja da cha. Heroin da na. Khun da na. Chok da na. Chok nungjak da miya. Accident wngphuru chok nungjak da. Joto chwng chai nungwi thangma se. Chai nungwi thangmani nwng tabuk tablet bo chaya, ganja bo nungya, heroin bo naya, injection bo naya, hwnkhe nwng tabuk bahai o situation nini condition wngtwi sa. Oro chwng bai kaisa chwng kha main road ni thangwi tongo. Main road ni thangwi tongmani no saya ang. Nini kok hamani se line se kwrwi kho tabuk jora twi. Saide mano, nwng kephek saide man? Bukhuk sai tongo ta phano kwlaimani. Ang bai yang pura halang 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 wng tongo. Nwng de chalok bo chalok? Chalok phuru khe thang phuru hwnkhe chalok kha ang. Bai phai phuru hwnkhe abo kisa Accident wng phuru sabo chalok? Chwng chuak ni kisa. Mane nwng sai simi sabo chalok? Phai phuru da? Accident wng phuru o? Accident wng phuru da? O phuru chwng chalok phika ta. Chwng chalok. Nwng da chalok na? Sabo drive, sabo right khlai, sabo handle wrong? Handle da. O phuru ang da. O koi ya? Amol. Sir. Je sengra di to kisa. Norni kok, nini kok, ani kok bujiya, dan mak lai kha. Bujiyo, bujiyo, sari. Nwng gari chalok phuru sabo chalok phai? Accident bai khe ong. Bai chalainai sirila. Thang phuru hwnkhe, thang phuru hwnkhe. Accident wng phuru bai khe ong, thang phuru no saya ang. Accident phuru, omo bai thaisa phai do, sono tai klen thang. Nwng chalogo, bike phaio, thutai klango, aboni pore? Aboni pore hwnkhe, chwng tamo kisa tongwi rest lai, 2-3 minute rest nakha do. 2-3 minute rest nai hwnkhe, aphuru tei Assam ni wansarok phaikha. Okay, accident khlainai borok tabuk? Borok khai thangbaijak. Hwnkhe takor sabo rang rwphai? Tabuk hwnkhe bini malik se. Bini malik bole to samung khlainai jagori malik. Bini malik. Accident khlainai bike rok hwnkhe khari thangkha? Accident khlainai hwnkhe, borok khari thangbaijak. Norok khoroknwi chuak nwngjak? Norok khoroknwi chuak nwngjak? Tabuk nwngbo saimaya bahai khe accident wngkha, bike bai thutano singmani bo tini aswk serious condition wngkha. Oro kisa. Bo jaga thutai kha aboni pore. Oro kisa kwsa chai bini. Okay, aboni pore tei boro jor buma kha. Tei hwnkhe bini oro bini kisa wngjak, oro kisa. Ha? Oro wngjak kisa. Okay, tei? Ani hai. Kwbang da na kisa? O, ani hai no. Tei bo jaga dukhu man? Tei dukhu bono nukjaya okhoro do. Bwkhnai bo tongo taibo. Taphano saka tongo. Hela bukhuk drao mani lala. Ha? Bukhuk drao mani. Aro bukhuk nukla tabuk. Bukse, se khai sarna phano de injure mani. Photo da tong? Tong. Keboni thani? Bokhorok ni photo se najak. Rwla photo samya tong. Bhai, sun. Ano si sini? Sini. Bwswk 5 bosor wngkha. Group o tong? Group da. Kwrwi kami ni. Abo je wngkha, bukhuk wngmani hwnkhe. To internal injury, externally amo khe internal injury hino, mane bisingo dukhu mano bo. Brain o thwi kasa thangmani so. Bini le bumtwi bokhorok condition. To sai nai di. Pura. Ani bokhorok sai tongo chuak nungjak hai pura. Oko, oko. Sai simi ya tabuk. Nung sini dai ba. Okay. Nung hai nung tong ta. No problem. Ani bai tabuk. Abo to do. Tabuk bisingo sai tong dung dung khlaiye. Kisa kisa halyang halyang ong tong ta. To doctor nung saka na oko. Ni le scanning da khlaika. Ani mane sudu bandage lagai di sa. Test khlaika, scanning khlaiya. Scanning khlaiya. Isko bhi admit karo. Bini bokhorogo bo injured wngjakno, kintu bo saimaya, you never know, ये कल भी गिर सकता है, अगर आज नहीं गिरा तो। Bini bo internal injury wngjak, bo bo internal injury wngjak. Bokhorokni bele. Hwnkhe jodi omo hai khe nwngbo asugwi tongkha hwnkhe, nwngbo pwtap khlai no khna. Sedeman scanning rok kunu khlaiya na le. Hwnkhe scanning rok takni yago rang da tong? Nini yago? Tamo. Rang da tong? Rang kwrwi. Nwng beton maya khuda? Maya kho, 17 tarikh se mano last. Thanai mas ni beton lasa? Thanai mas ni bo. Sakha tei mubar kha. Bhai, ek public information. Tabuk naidi, chwng oro phaio samung khlainani bagwi, rang ajinani bagwi. Bo sai tongo, phaimani 5 bosor wngkha phung, kintu bini yago tini 1 taka rang kwrwi. Phaimani tam mane wngkha. Nwng para rok kwlai tongmani chakha bwle. Cha chakha sadi. Nwng nini amo sono rang dara hokha, khoksa phano nini babu sono. 30, 50 rok. 5 bosor. Jodi nwng 10,000 khe aji phaikha phano ta, bwswk sai man, 1,10,000 bosor kaisa phaikha. Jodi 10,000 khe aji phai 20,000. Hajar bisi nwng chakha phano maso 2,000, 3,000 ba 5,000 no rom sidi 5,000 ni savings. Bwswk wngkha 50, 60,000 savings. 60, 6 3, 3 lakh savings wngna nang nini yago tini. To tongthok se phano. Jodi 5,000 khe save khlai thangkhe, chini borok rok tongthokni bagwi simi ta phaidi Bangalore hataio. Ba jesa jaga phano norok samung khlaiya thango hwnkhe rang ajinani, rang bachinani thangni. Tini bo hai situation tang thung je bo 5 bosor tongo sudu tini bini yago rang khali. Tini nwng bigra hinwi saiman ya, nwng bigra hinwi sa sai sai no rang kwrwi na le bo hai borok tini bigra hinwi gosi maya. Bo gosi norok aro public no swngla keb do gosi bo bigra hinwi. Borok gosi mano sa. Bo nije si income khlai tongo, bo bahai khe bigra wngnai. 17,000 beton manwi tongo, tini bini yago khoksa rang kwrwi. Chuak nwngnani khe pura rang phaikha sa. Chuak nwngwi accident khe pura rang phaikha. Tabuk accident wngkha hwnkhe nwng public no ringo, oro khorok bwswk phaikha no nwng. Nukho na ble? Ta public bwswk bangkha o jaga o nini bagwi. Tamoni bagwi chwng phaiba Tiprasa. Tiprasa no hamjakma bagwi phaio o jaga o. Oro kebo Tripura Debbarma hinwi kwrwi. Jotono Tiprasa. Saimana ble? Norok hwnkhe tongthok bagwi se phaio hinwi sao. Oro tongthogo haini bagwi se Tripura thana muchung hinwi sao. Haino ble? Bumano pojonto sinai. Buma thwima sa se nwng thangya hwnkhe nono ang maya da khlainai na tam khlai sadi. Ani digi digi bini bagwi maya kwrwi, I'm sorry. Ang sudo sai rwo, bo hai case, bo hai borokni bagwi ani thani chubachu manya. Bo tini maya sara hwnkhe bini ama thwima bo thangliya, 5 bosor wngkha, rang aswk ajimani tini bini yago khoksa rang kwrwi hinwi sao. Ha? Tini bo kunu phano kwrwi, 1 taka kwrwi, chuak nwngna khe rang tongo, chuak nwngwi accident wngna rang tongna ble. Nwng ma thwimani nwng thangya naisa ani joto ni thamchi tabuk. Jeswk phano wngthung, nwng tini oro jeswk phano tongthung, ang thani le chubachu maya. Suja kok. Right? Bye. Thangbai, thangbai, nogo thangbai. Better thangbai nogo. So, ang ongkhorkha hospital ni, takhuk Bijoy Tripura. Boni to langma ekdom guarantee kom ba survival chances belai no kom. Haiphano doctor rok chaitogwi tongo, bini operation to khlai rwkha, bini skull tei khlaiwi. Doctor to sai kwlangkha, bini survival chance to belai no kom, haiphano kisa asai ma tonglai sinai. Rang rok bini keno bebostha wngnai amo chwngbo sure maya. Aro bini bibi kaisa bini kumui khoroksa tongo. Bumtwi khe tei chini Tripura People Foundation ni tei se je mansak sa khlainani to uansukgwi tongo. Tabuk je blood nangmani 3 unit blood amo simi pai kaui phaikha ang. Tripura People Foundation ni thwi operation successful no. To bwswk jora tei bo coma o tongnai amo kunu guarantee rimaya, amo kunu sure sai manya. Chwng kisa nasingwi ma tonglai sinai. Aswk tabuk song tabuk khe ang kaisa message chini Tiprasa rokno bono rwna muchungo. Ki norok jeswk phano wngwi tonglai di, kaham khe tonglai di, please, omo hai khe accident rok wngkha hwnkhe belai no jwngjal wngwi thango je oro tongnai rok bo. And accident rok wngkha hwnkhe bo please norok doctor o thangdi, ahaino dukhu mankha kisa se mano hwnwi nogo asugwi ta tongwi di, saimanya bisingo tamo bwswk jora twi dukhu mansa. Aswkno. Khulumkha.